Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Semoga dalam keadaan sehat selalu. Pada kesempatan kali ini saya ingin sharing juga ya. Ini tiba-tiba otomatis power window saya ini saat dinaikkan up di atas nanti ada suara klak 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 ini ya. Saya coba ya. Ini ya. Dia langsung klak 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 gitu. Nah ya, ada apa ya yang terjadi di dalam sini ya? Nanti kita bongkar dulu. Apakah gearnya ada yang kemakan atau mentok tapi jalan terus ya? Kita cek. Oke, saya bongkar dulu. Oke ya teman-teman, ini sudah saya bongkar. Kita turunkan perlahan-lahan ya. Karena ini kayaknya itu kan ada pergeseran pada gearnya ya teman-teman. Nah, harusnya mentok seperti ini, tapi ini kayaknya bergeser untuk bautnya atau dudukannya ya. Nanti kita bongkar ya. Fokus ya. Ini kalau ke bawah dia mentok pas, kalau naik ya ini dia mulai renggang-renggang itu ya teman-teman ya, lihat ya. Sulit. Nah, ini dia melebihi batasnya ini. Nah itu kan. Oke, kita cek, kita bongkar. Oke ya teman-teman,
Ini ternyata yang rusak, ini dudukannya masih bagus, nggak pecah, tapi ini motor dinamonya ya teman-teman. Di bagian sini udah ada kerusakan, jadi nanti kita belikan lagi ya. Tuh, dia harusnya nggak goyang-goyang seperti ini ya, dia udah seperti terangkat gitu ya. Nanti kita perbaiki ya, insya Allah udah bisa normal lagi ya. Ini ya, kita beli dulu lalu minta kita perbaiki. Oke ya, ini sudah dilas ya, udah kuat, harus kuat ya teman-teman. Perlu diingat lagi ya, harus kuat dudukannya agar kuat ini plat menahan putaran dinamo ya. Tinggal pasang seperti ini, set ya, tinggal pasang. Nah, ini di atas. Ya, jadi nempel ya, terus nempel ininya ya, jangan renggang, ini nempel. Oke, harus benar-benar presisi ya antara gigi ini dengan gigi dinamo dengan gigi regulator. Oke, dilas kuat, tambah daging. Oke teman-teman, ternyata ini yang terjadi, platnya itu lepas ya, las-lasannya. Ini sudah saya perkuat lagi. Intinya dia itu melompat-lompat ke ujung sini ya, sampai ke mentok ini, karena ini platnya rusak. Dinamonya juga sudah agak rusak ya, tapi insya Allah masih bisa digunakan. Maka daripada itu saya gunakan dulu lagi ini ya, kita pasang dulu sementara, nanti beli online dulu lagi, kita gunakan yang ada dulu ya, karena nunggu online cukup lama ya. Jadi ini saya pasang dulu lagi, insya Allah sudah enggak berbunyi ya, kerak ya, karena giginya itu loncat ya, loncat ke sini, dia mau, karena ini enggak presisi, akhirnya harusnya dia kan berhenti tek gitu, karena ini udah auto ya, tek gitu. Berhenti apa, dia akan memutus relaynya setelah ada beban yang ditanggung oleh motor dinamo ini. Dek ya, oke, kita pasang ya teman-teman. Ini hasil perbaikannya ya, ini sudah enggak apa, fokus yuk ya. Ini udah enggak loncat ya, ini juga bebannya terlalu apa ya teman-teman ya, terlalu beban ya, seperti ini. Ini kalau kita bawakan, nah dia itu kan langsung tertahan ya, jadi harus ada giginya tersangkut ke sini ya, kalau enggak nanti ada suara krek ini ya. Kalau ke atas kita coba ya, itu kan loncat, tapi karena ini masih tertahan, ada spasi ya, nah sini dia langsung berhenti, karena pada ini mode auto ya teman-teman. Oke, mungkin itu saja video dari saya mengenai loncat ya giginya ini kemarin tadi ya, jadi gitu, padahal ini sudah mentok, kacanya sudah full ke atas ya, namun karena ininya apa ya, mengap lah bahasa kami itu, pelengkap apa gimana lah, ini akhirnya nah kalau ini sudah normal ya. Kita ulangi lagi ke bawah, auto, nah ya kan, jadi yang memberhentikan ini ya teman-teman. Kalau ke atas up ya kan. Oke, mungkin itu saja video dari saya mengenai perbaikan gear ya, gear motor power window ya yang loncat.
Terima kasih telah menonton, semoga videonya bermanfaat. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf ya bila gambarnya kurang jelas. Oke.